Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ iˉ caˆ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve bon hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ chehˇ na le. Bon jaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ ve awˬ to htaꞈ a ciˉ mehˆ sehˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le, แนะนำ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'e Iˉ caˆ meh ve le, ngaˬ ve awˬ meh Iˉ caˆ meh ve, Liꞈ suˍ ma htaꞈ heuˆ a ve yoˬ le. Liꞈ suˍ ma teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ a ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Yaˇ paˍ uiˍ awˬ hk'e meuꞈ keu hpu meh leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ awˬ hk'e ha pa hpu meh taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ k'oˆ ve Northern Shan State Baptist Convention awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ leh, online hk'oˆ lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a pehˬ yuˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ chiˇ mvuh k'ai shiˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh maˇ pehˬ yuˬ daꞈ k'ai shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yuˬ daꞈ ve, teˇ geh nawˬ geh lo jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ paw awˬ hkawnˍ a yaˇ piˇ laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo shaˉ hawˉ ve uiˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a la leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ pa g'a leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ leh bon hkawˇ pehˬ yuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ keunˍ daꞈ ve bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui screen share te leh a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve lehˬ, awˬ bon hpehꞈ tcuh piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon hpehꞈ tcuh piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve liꞈ dawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 3 leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 15 te leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, awˬ bon hpehꞈ piˇ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ leh, awˬ bon htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ awˉ lawˉ peu g'aw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 3, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ taw ehˉ chi teˇ taw htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw htaꞈ kaꞈ caˇ leh g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ peuˬ ve liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le. Ngaˬ hui nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ hpehꞈ la tcuh leh, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e le te k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu k'oˆ piˇ ve chi ve awˬ hk'e, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ teh taˉ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ geh lo cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a teh taˉ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a teh taˉ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ shu htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teh taˉ tuˬ ve le. Ngaˬ hui teh taˉ leh hk'aw teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ tiˉ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a teh taˉ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ te taˉ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teh taˉ tuˬ ve le. Teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a teh taˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ g'a teh tcuh taˉ ve lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a teh taˉ ve hk'a shuˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ tcuh laꞈ haiˉ shiˍ mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te gaˇ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ taˍ uiˍ gaˇ leh shu htaꞈ taˍ nehˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le teh taˉ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ tiˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh, shu awˬ pon awˬ bon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ hpehꞈ la ve tehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh ngaˬ htaꞈ screen share teˇ g'aˇ tuˬ po ciˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ yaˇ paw shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ka naˆ uiˍ 1 ka naˆ ehˉ 20 awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ ngaˬ hui 15, ka naˆ ehˉ 15 te leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aw peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpoˆ la maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ a laˇ ve yoˬ. Kawˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paw piˇ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Shiˉhpaˍraˆ leh hpuˉ aꞈ htaꞈ kuˬ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ leh paw la puiˉ law k'o, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ leh paw la puiˉ law k'o, tiˇ pehꞈ. Yaˇ miˇ ma paw la tiˉ k'o, a shaꞈ teꞈ tcuhˉ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ chi ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ paw piˇ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ maˬ nyiˇ g'aˇ Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw laˇ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ paw kaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh ve k'oˆ ma. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paw laˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui meh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ ma yaˇ paw tcuh law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ aˬ ma te paw tcuh ve le. Ngaˬ hkawˇ htaꞈ aˬ ma te maˇ na ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˍ hk'aˇ lo Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ cawˬ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yaw piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ huiˉ maˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ. Yawˇ hui yaˇ paw tuˬ g'a kuˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ paw g'a taˍ laˇ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ maˇ shuˍ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ paw puiˉ jaˇ ve ceˇ, yaˇ paw puiˉ jaˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ kuˬ la ve yoˬ. Maˇ kuˬ la sheˍ htaˇ, yawˇ hui yaˇ paw peuˬ tehꞈ k'oˆ la ve, k'oˆ maˍ piˇ ve. Chi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi peu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le. Saˍhpiˇraˆ leh Puˉaˍ htaꞈ pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpoˆ la maˇ la ve, uiˍ la ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hpoˆ la maˇ la ve, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpoˆ la maˇ la ve, chaw ceuˬ lonˉ k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi ve Liꞈ hpu htaˇ htaꞈ nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ yaw ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ taˍ ve uˉ peunˍ paˍ hawˉ lo chehˇ a kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha tawˇ g'a hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ lawn meh ve k'o, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ taˍ ve yawˇ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tcuh taˍ ve uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na law k'o, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ ve g'uˇ suhˍ lo yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ ve, ngaˬ hui Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw puiˉ ve chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ a ciˉ shuˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw puiˉ jaˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'ai a k'o, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ paw teh laˇ mawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'ai a k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ k'awꞈ paw teh laˇ mawˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. A loˬ, nawˬ hui meh yaˇ paw puiˉ jaˇ, puiˉ jaˇ neˬ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve law k'oˆ piˇ a leh, a shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ceˇ, chi teˇ g'aˇ tuˉ k'o lehˬ awˬ leh yoˬ tehꞈ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ, hk'e k'o awˬ leh hawˉ k'a paˍ hpehꞈ ve pa taw leh aˬ ma meh piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ca leh meh piˇ leh leh-oˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Awˬ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ hk'aˬ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw teh laˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le, po htoˇ nawˬ meh yaˇ paw puiˉ tcuh yaˇ-oˬ, a suh daˇ teˇ g'aˇ k'o kaꞈ ca leh meh piˇ leh leh-oˬ ve meh leh-oˬ, maˇ heˆ k'oˆ ceˇ shaˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ hawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e na caˉ meh a piˇ ve k'oˆ ceˇ. Ca leh peuˬ a leh leh-oˬ ve meh ve awˬ maˇ heˆ law le. Na caˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law. Awˬ hk'e k'o lehˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ tuˬ sheˍ ve law le k'oˆ piˇ a leh, yoˬ shaˍ laꞈ-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve paw k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ nawˉ nyi k'awꞈ hk'e gaˬ leh, yawˇ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ yaꞈ shu htaˇ, a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ law k'o, a nyi k'awꞈ htaˇ law k'o, naˬ caˉ mehˍ ve chi teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ k'o a htoꞈ ma meh piˇ a ve le k'oˆ piˇ leh, caˬ caˉ uˉ meh a piˇ ve ceˇ. Caˬ caˉ uˉ meh a piˇ ve k'oˆ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaˇ paw puiˉ ve chi ve awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e yoˬ. Heˍbrehˇ chaw kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e taw taw yaˇ paw puiˉ kaꞈ, yaˇ paw puiˉ ve chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha bon hpehꞈ ve htaꞈ lawˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui shaˍ hpiˇ Liꞈ hpu aˬ hui yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui maˬ nyi g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ tawˇ hk'awꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ leh, chaw ceuˬ htaꞈ a shaꞈ poꞈ piˇ ve awˬ pon ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ htaꞈ tawˇ hk'awꞈ piˇ leh, chaw ceuˬ htaꞈ a shaꞈ poꞈ piˇ ve awˬ pon k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ htaꞈ pa taw leh, chaw ceuˬ lonˉ Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ maˇ chaweh k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ ve Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh peu ve mvuhˇmiˬ lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ g'a teh taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ma. Yawˇ htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ neˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ teh taˉ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpoˆ la maˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ g'a teh taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu awˬ pon awˬ bon hpehꞈ tcuh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ tuˬ le. Ngaˬ hui ve hkawehˉ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ve teˇ pawˆ pawˆ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ ve, nawˬ shiˍ ve hk'e ceh ngaˬ kaꞈ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ puiˉ a ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ chi hk'e te puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ hkawehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. A shu teˇ shiˉ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Beˇleˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te hpehꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shu htaꞈ awˬ bon te tcuh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ tuˬ ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teh taˉ leh, teˇ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpoˆ la maˇ la g'a hpehꞈ tuˬ pon, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ pon, ngaˬ hui te tcuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, Shaˍhpiˇraˆ leh Hpuˉaˍ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ leh, chaw awˬ ceuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tcuh piˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ti, maˇ shuˍ daꞈ ve chehˇ kuiˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ shu awˬ pon awˬ bon hpehꞈ tcuh piˇ ve chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon co co naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ iˉ caˆ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ leh hk'e family yawˇ yehˬ k'a ngaˬ hui awˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ hk'a mawˬ mawˬ yonˍ hkanˍ tuˬ le, ngaˬ paiˍ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ ve jaˇ. Ngaˬ geh nawˬ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ le, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ k'oˆ piˇ lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I would fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ ponˬ piˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ shaˍ jaˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, suhˉ teˇ suhˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ ziˉ moˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon shiˉ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Lonˉ Suˍ Laˇ Deꞈ Htaiˇ Liˇ pa htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ haꞈ yuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a chiˇ mvuh taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, shu mvuhˇ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a na ve maˇ k'oˆ, laiˉ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve co co biˇ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon hkawˇ yaw leh chi kuiˬ chi cawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ lonˉ Reverend Doctor Ca Haˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Bon uiˍ jaˇ le. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyiˇ, choˬ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Cuˇ caˇ leh te laˇ ve le. Awˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ g'a ga nyi laˇ ve, chaw loꞈ la ve teˇ g'uiˬ g'a ga haꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ meh awˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chaw awˬ shiˉ laˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shiˍ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve mehˍ yaꞈ puiˉ le. Canada, USA le, Australia, Singapore, Malaysia, Thai, Laos, Manˇ mvuhˇmiˬ le, shiˍ mvuhˇmiˬ hiˉ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve law le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Leh teˇ g'aˇ le le liꞈ hkawˇ k'ai k'ai laˇ ve maˇ k'oˆ le, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, leh mui hkawˇ mui ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Caˇ leh leuˉ leh teˇ ceuˬ shiˍ laˇ gaˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ k'o, awˬ hk'e a ciˉ naꞈ chaweh naꞈ chaweh geh laˇ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui te k'ai le awˬ lawn k'o, chi ve peuˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ hk'a ciˉ pehˍ liꞈ hkawˇ k'a ve k'awꞈ cawˬ ve pa taw le. Hk'e k'o chehˇ a leh liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ pfuhˍ k'a laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Leh awˬ hk'e awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ shaꞈ ma na hk'a bu teˇ ca 30 miˬniꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ hpaw taˍ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ tawˇ pa te Htaiˇ mvuhˇmiˬ 7 naˍ riˍ aꞈ taˍ k'o 6 naˍ riˍ 45, 50 hk'e gaˬ k'o geh laˇ loˬ le. Awˬ bon te leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, aˬ muiˬ teˇ shiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ caˉ leh le, shawˉ teˇ suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na taˍ sheˍ le. Mui hk'awˇ mui laˇ tuˬ ve lehˬ le, saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ oˬ ve le, awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ yoˬ. Peuˬ taˉ leh, bon awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ hpaw laˇ tuˬ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ bon viˆ yehˬ k'a law mehˍ le, shawˉ teˇ suhˉ le. Liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ bon viˆ yehˬ k'a law mehˍ le. Peuˬ taˉ leh teˇ g'aˇ k'a ve le. Le peuˬ taˉ leh teˇ g'aˇ k'a ve le. Saˍ laꞈ ma na taˆ le, saˍ laꞈ ma na taˆ le teˇ g'aˇ k'a ve. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Reverend le, naˍ hawˉ meuˇ laˇ, naˍ hawˉ meuˇ le. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve le, na hpu g'euˆ le. Bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve Reverend Doctor Walter Paˍ nehˉ le. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Biˇ liꞈ yehˬ k'a le. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon pawehˇ cawˬ caˇ ve le, Reverend Chiˇ aoˬ le, Chiˇ aoˬ le bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve Reverend Caˬ Sawˉ yoˬ le. Chaw shawˉ teˇ suhˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ le.